Hambai joto rangsakni viewers rok tei subscriber rok norokno haino hai ani o YouTube channel ni bisingtui jotono no lamsogo tei jotono no khapani khakufur jotono no yaphao. Friends song norok ni bagui ang haino hai video tui faikya norok o video no tini bo haino hai full watch ke naidi video no skip ta khaidi. Tamni hinke sing video no pura pasuri naya hinke sing jeta o video ni bom hai topic twbwi faikya ba bom hai suggestion o video ni bisingtui sing srangui man omti rok no sing bujiwi maya tei sawi maya ngai thango. Nge oboni bagui no please ang norok no puilao no koinani musungo norok video no naikhe hinke kaham khe no bwkhariwi pasuri naidi adang madang rok khwlai ta naibai jadi. Nge phaidi tinini norok bagui most important topic twbwi faikya phaidi tinini o video ni topic ni bwkhago thanglaina. Norok puilano saiman bakhena tinini video ni topic ang bom hai twbwi faikya tei bokongno tui tini norok bai salainai tei share khlainai norok thumbnail logo tei video ni title logo nugui no norok sawi man bakhena haida. Nge phaidi tini ang barasa norok bai o video ni bisingtui tinini jeta norok ni bagui topic twbwi phaimani o kokno tui no kisisa norok bai salainai tei kaham hamya norok bai share khlalainai. Kokhe omose friends o hasakao rang puisani slai kebo kotor kwrui abo sung jotono saimano haidiba rang puisa abo bwtui jinis tei bwtui manai obono sung uansugui naikha hinke sung uansugui kulpaya tei sung o rang puisa no yak bai swnamna phano sung swnambui manya haidiba. Hinke o rang puisa ni kokno tui no tini ang norok bai kisisa norok no o video ni bisingtui suggestion ri mano kaisa norok no buidikda chikon sari mano hinse tini ang o video norok bagui twbwi phaimani. Sung saimano o hasakao borok munus rok sung no nukhungo phanongthung ba sago phanongthung ha rang puisa kwrui hinke sung parani borok bai phano sung borok munisu hinui sung goni jagya haikeba sak nangjagya haidiba. Sung saimano rang puisa kwrui rokno bui bomung bo hinya tei dam bo khaya plus borok hinui bo sungya khaboni friends norok bo kaham pai uansugui naidi ang je o kok jeta tini norok bagui topic twbwi phaimani omo nada nang ba na nangya norok bo kaham ke uansugui naidi. Rang puisa kwrui hinke sung buiwi bo solok ari bo rijagya haidiba sung nugui no tongo rang puisa kwrui rokno kebo mokol pengya khoksa khongnui solok rina phano bui mokol pengjagya karon tamga hinke nini thani rang kwrui ang bono solok rikhai bo riwi da manoba omtui hinui chini boro rokni bwkhao omtui rok uansugui o rang puisa kwrui rokno solok phano riya rok wngui thango. Tei kaisa kok hinke rang puisa sago haikeba nukhungo kwrui hinke sung
ha sakao tongoi thanani belekeno kosto nango haikeba belekeno tamnai problem rok phayo nukhungo panong thung nijini life phanong thung gobang mano problem ngai thango rang puisa yaphao haikeba nukhungo koroi hinke जों साइमनो हायुं साकाओ बरम नोसोराव रां पैसानि बिसिं तैनो गाहाम बावंगौ हायदिबा रां पैसानि बिसिं तैनो हामिया बावंगौ रां पैसानि बिसिं तै ब कुंफुरु जरा जराव बरक देरावो हायदिबा रां पैसानि बिसिं तैबो जरा जराव बाक्सा कुचको गावै थागौ हिंके अबनो खाबांनि दाखक तै बुकुकसा तिनि नों खरकसा हायुं साकाओ निनि थानि जदिनो तिनि रां गरै माइ गरै हा नों बरक मुनिसु रक बाय हा साकाओ रंनि ताबुक दल बायाब किसिं जत ताखौ बुकुक जत कामिनि बर रक बाय नों तमुंनो नों साक नांजागिया तार माने रां पैसा गरै बिग्रा फानो हिंका बा जेसेबां हिंका हायदिबा अमदिके नों साक नांजागिया engै तमुंनो तंखा हिंके बा अमहायनिनि लाइफबो नों मानजागै तंखा बा खलाई तंखा हिंके फायदि फेनसं नों अ भिडिअनो बखारिवै खोनादि प्लास अ भिडिअनो नों फुल वाचके नायदि आं ननो अ भिडिअनि बिसिंतै ननो कायसा रां पैसा बाहायके सोनारनाय बाहायके तुबुनाय अबनो किसिसा नरमनि बागै आं कयेकटा पॉइंट सोनाबै तुखा फायदि अ पॉइंट के जों नायलायनि ताबुक आं नोट खायतुखा नरमनि बागै नरक खोनादि नाम्बार 1 के जों ताम खायना नांनाय खाबानि फ्रेन्डसं नाम्बार 1 के जों सामं तांनानि नांनाय खाबानि फ्रेन्डसं सामं ब सामनो तांनाय आबो बाक्सा बाक्सा अ भिडिअनो नायिबा खोनावै कन्फ्यूज रं नाजागै दं मानो आं सानाय तिनि ब सामनो तांनाय नों खरकसो जदिनो नुखुं सालंनाय फानुं तखा बा नुखुं सालुया सिक्ला फानो बेकार ngै दंखा साको लेखा फरा तंगो हाय फानो रां पैसा हातो गरै ओंखाय अबनो जों फार्स्टि जों तामुमा खालामना नांनाय हिंखाय जों सामं खायनानि नांनाय खाबानि फ्रेन्डसं सामं जों रानो तो हायनो सोनाबै माया हायदिबा रानो तांबाय सोनाबनानै रांनि मेसिन बकरै मुसा बकरै जों हाबाय तागना बुया हायदिबा जेरस खायना बुया जों रांनो बागे सोना मानबा जों अ एक नम्बर सामंनि बिसंतै जों रांनो मा सोनानाय खाबानि फ्रेन्डसं जों बाक्सा बाक्सा ताबुक chini Tiprasa rong bisingo pora lekha tongphano baksa yago rang puisa kori ha bai bonduno chakapsa khainasi rang puisa kori om haireng tong kintu bini sako pora tong kintu tam kori rang khai kori okay oboni bagino ang tini norongno obidin bisinti sanan musango nung khoroksa jodino pora lekha tongo chakri malia nung tama khana nangnai nung samong khai rang puisano nung ajibui karinai nangnai khabani friends baksa baksa borok sin Tiprasa bising tongo samong khainani laji jago ang madhyamik pass khaijak ba 12 porijak ba college porijak ang samong khaina lasio ang samong khaimiya omtirok nei chini Tiprasa rong bisingo gobangma borok om hai nglai tong please ang dorno obidin bising sanan musungo bui bai
sikok mangkok hinui bujakmani slai samung khaiui rang puisa ajidi khapani pherenchang obose obono se oboni bisingti se sung rang puisa no sung swnampi manai ang rong example saikhan ron tabu 10 tangai borok rang puisa suk heavy ngai man rang puisa borok swnami man naidi borok khoroksa 10 lekapora pori thangkai kusuko kai thangkai chakri malia hangkai borok bokhnai ranai phano srungo napil khai phano borok pula sikang rangno swnam khigrao napil khaimang hetamka rang puisa khaite hangkai tekisa dugan bajimal dugan khulogoi khiu bajimal dugan rimang hetangma tamkai abarka full wholesale borok manui burung khai twbwi borok wholesale phalsinai abarka dugan se sagya ngai thangsinai naidi binaro busuk rang swnambai jawab rang swnamjagoi tongha salo 10 borokni saga lekapora tongphano borok tini samungno borok nasigi tongya khapani pherencha rang tamakai swnamnai rangno butiki tubunai 10 ni berenka sob somoi borokni bereno omohai sob somoi borok wansugoi tongo sini Tiprasa rok hingke sung rangno bahai swnamnai rangno bahai tubunai omtirokno sung sini bereno sung naharia oboni bagino sini Tiprasa rokni bisingo rang puisano sung swnamui mania tei khwlai maya wngoi tongo khapani pherencha kisisa pori khaino ang lekhapora ganang hinui samung khainani naya wngoi tongo baksa sini jara bekar phano wngkha ha bekar yaphano wngkha omoni bagino sini nukhungo haikaba sini Tiprasa rokni thanio rang puisa 10 hai swnamui manja wnggo khapani pherencha hingke obono ang tini norokno sanan musungo rang puisa bahai swnamnai hingke samungni bisingtwi ma swnamnai khapani pherencha samung khaidi joto mamani samung khaidi nung khoroksa lekhapora ganang wngoi tongkha hingke kokrui chakri malia rang phailia omoya khapani pherencha samung khaidi nung khoroksa lekhapora ganang hingkai lekhaporani nung tamo khainini lekhaporani bisingtwi je nung swrung phaimani knowledge je nung tubui phaimani nung samung buini nukhungo thangoi buini habao thangoi daruwa kolya phano nini je pori phaimani o bereno tui nung kaisa samung karidi ha omai samung karidi na dugandari nai na business da khainai ba tamo khainai ha obo kaisa samung no nadi 10 ang taisa 10 kono te sana musungo 10 baksa dugan yaphano baksa napil dugan yaphano ha baksa agent ngai hab thango bondon master ngo somosto master ngo LNT master ngo joto microfinance ni master borok haboi thango angkai chini borok hingke singrung phano si phano saiman phano chini borok tamgoi sing khwlaia o khwlaia o je plan rang puisa bahai ke swnamnai oboni lamano plan naitugya ba khwlaiani bagoi sini Tiprasa rong thani rang puisa sobsoboino kwrui mang wngoi tongo khapani pherencha hingka oboni bagino ang sanani musungo nung khoroksa tumungno tini buibai sak nangjagya ba angno puleon saka khoksa ari manyang tongkha buibai chubajak yang tongkha ba buini thani sanphano nung solok manlia rijaglia tarmani thani rang puisa kwrui in thani bui khoksa masa manan huyang gei nono rilia nung bukhao jitnana nangnai khapani pherencha nung bo salsa phurna nangnai bukhao kaisa imang nahanani nangnai khapani pherencha tomungno nung o hayung sakao omohai obehela wngoi klai tongkha hingke please ang sajao bukhao kaisa jitna hadi nung jodino nung lekhapora kisisa khaijak tongkha hingke ba rwngoi tongkha hingke buini nukhungo thangi samung khaya phano kaisa
lama nang naidukdi samung kaisa lama samungni bisingti nini thani rang puisa swnambwi mana thaike khabani phaino chong जों rang puisa rok kwrwi hinkhe जों गोबां mano bo problem phaibo haidiba khakchangma mayang thango tongthokma kwrwi thango nog nukhungo baksa family khajar rok ba baksa bihig bwsai rok onekta tamhnai kok banglayo haidiba hingkhe o rangno chini borok munisukno kaham khainai o rangno borok munisukno tongthok rwnai o rangno borok munisukno bumung khainai o rangno borok munisukno kusugo bo tisanai tabukni o jorao khabani phainchong tabukni o jorao rang puisa gwnang don dulot gwnang ha bosi o hayung sakao tabuk tamhnai kaham hijago haidiba nin thani rang kwrwikha nin thani mungsa kwrwi ha o hayung sakao tabuk nono borok hwnwi bui kebo swngya oboni bagino jodino omo hai khotolo klai tonghankhe khabani phainchong nung khoroksa nungbo rang puisa swnamnani bagwi lama kaisa naitukdi lama swnamdi 10 ni beren nahadi he sakal lekhapora tongo hwnwi samung khaya hinui tongma bai rangno swng swnamwi maya khabani phainchong nung lekhapora gwnang hwnkhe ekta lekhaporani ekta samung rwtwkwi rang puisa swnamdi tabukni dino lasiwi tongwi lab kwrwi khabani phainchong bujakmani silai buini manai khogwi bujakmani silai samung tangwi rang puisa ajimani abo sob thaikha ptv bo kaham haidiba ang dono thachikon saka sakal lekhapora tongo hwnwi samung khainani lasio omo bai swng rang puisa tuwi mangla khabani phainchong omo bai rang puisa phaiya omo bai swng rang puisa swnamwi maya nung lekhapora tongphano nung rang sikari maya nini o lekhapora sako tong hwnwi tamung khaba kwbangma hasakao lekhapora kwrwi phano tini rang puisa burung kariwi tongo swnamwi tongo khabani phainchong tangwi bo samung khlaimani bisingtwi bo tini rang puisa no swnambwi manwi tongo norok kaham khai norok bo uansukui naidi norok bo kaham khai chinta khainai khabani phainchong obo wngkha rang puisa swnamnani lama khabani phainchong asugui ta tongde nukhung khanai phano wngthung tini nung nukhung khaisimi tongkha ha nung rang puisa swnamnani kunu lama naitukliya tongkha chakha paikha kisa misa dolai malakhe chuwak nungkha guri kha omo bai swng rang puisa swnamya si nukhungo khabani phainchong rang puisa swnamnani hinkhe swng kwrwi borok rok hinkhe samung bai swng swnamnai khabani phainchong samung bai ha samung bai romni tabuk master khaina rok borok master khayakhai beton da manba bongni master khaima ekta samung tini master khaikha thikno nogo asuk tongkha bini o samungni rangma mano manya thik omo haino chini kwrwi rok जों kwrwi rok baikhe rang puisa swnamnai ba जों samungni bisingtwino जों ma swnamnai khabani phainchong aboni bagwino norok ta selerdi joto para samung khaidi joto samung mankha hinkhe norok samung khlaidi khabani phainchong omo haikhe khaikha hinkhe omo haikhe जों beranotwi samung khlaikha hinkhe जों rang puisa rokno जों swnambwi manai khabani phainchong obo wngkha 1 number 2 number wngkha chorai khabani phainchong chorai ni bisingtwi जों rang puisa swnamwi mano khabani phainchong जों chorai rimani bisingtwi rongni tabuk phun tok wak musuk ha oboni bisingtwi जों chorai riwi mano जों baksa nog nukhungo ba baksa no जों nogo chorai ni bisingtwino borok regular nukhung choliwi thango tei nukhungno borok omo bai naikol thango o chorai ni bisingtwi ngai chini borok rok khe जों tamhnai koli rok hai aji kali tini chakha tini ajikha chini chaipekha khwnani khwna chasinai omo hai khabani phainchong aboni bagwi जों kisa misa जों nog nukhungo
rangpuisa seng swnamna hingke karinani hingke samung kaisa tongna nangnai 2 number hingkai chorai kehe tongna nangnai khapangni pherenchang chini borok wngkha mankaino chuak si rwtwk chuak borok kothok tok nung khigra naku hingkai twksa nungkha hingkai ha thokprai prai ungjak hingkai te twksa paikha hingkai mo adang madang toha phesi phegyaku te twksa paikha hingkai wngkha nabla tini ni 500 taka samungni rang mamani arono khotom omo hai wngui no chwng baksa chwng rangpuisa no chwng swnamui maiya rangpuisa manphano chwng samungo thepai maiya wngthango khapangni pherenchang hingke oboni bagui no ang tini sanani muchungo chwng 1 number hingkai chwng samung ni bisingtwi chwng rang ma swnamnai 2 number hingkai chorai ni bisingtwi chwng rang ma swnamnai khapangni pherenchang nung khoroksa kwrwi haifano chukya wngwi tongkha hingke samung khaidi chorai ridi rima hingkai chorai ridi wak ba pun tok amtwui pai ridi khapangni pherenchang oboni bisingtwi nung rangpuisa rok swnamui manai jora theka nangkha hingke o chorai ni bisingtwi phano nung salsa sanui phano nung suki haikaba choliwi thangui mano khapangni pherenchang hingkai obono tini ang norokno kaisa rangpuisa bahaike swnamnai ha bahaike nung khoroksa tini o swngcharo borok munisu bai kwrwi rangpuisa gorib bigra hinui hinjagui tongmungno buibai borom rijakya buibai sak nangjakya wngwi tongmungno omo hai tongnai rok ni bagui se ang tini norokni bagui o video swnamui tubui phaio hingke khapangni pherenchok norok o ani o kok samarokno norok bo kaham khai uansukui naidi ang norokno amsuk sbai sukrubui ang salia norok omsukaino bujinani khaidi tei omsukaino norok ni jeta rangpuisa bahaike swnamnai bahaike tubunai bahaike ajinai ha omtui khai norok uansugui norok cholinani khaidi tei o swngcharo omo haike no tongwi thanani naidi khapangni pherenchang tei kaisa ang haina hai norokno tini ni o topic ni baire tei kaisa out knowledge norokno ang sanani muchungko tei kaisa kok tabuk to belai kheno bui chalaio nunglaio ha tabuk ang norokno paithago haina hai sana muchungo tabuk bayap hinui kiching hinui mare hinui kwthaui ahaino tongnani bo tabuk kokya khapangni pherenchang tabuk nini kiching phano nono bwtharwi mano ha nini mare phano nono phasio khiklai mano nini dol phano nono lama hamai utlang mano aboni bagui no khub sabdan khapangni pherenchang kiching phano wngthung mare phano wngthung takhuk phano wngthung sob somoi no chibuk khaike hush wngwi cholidi khapangni pherenchang chibuk rokno chwng nuya sani no borok phat chakai khanari rongo oboni bagui ang sana muchungo chibukni hush hai wngdi tini mare hinui kiching hinui nung tongphano chaphano nungphano janjani laibo norok safety khai cholidi tabuk kiching mare ni bisingtwi no tabuk hamya bongo kaham bongo hamya bongo khapangni pherenchang hingke aboni bagui chwng mare kiching hinui bo sob somoi no chwng abai tui haike tongnani kokya o jorao khapangni pherenchang hingke aboni bagui no tini norok joto jagano norok kaisa tamhnai sakni laibo mane practical haikeba practice khai norok cholidi karon hingke o swngchar belai kheno hamya
angui family chora khaboni ferencho o sungsar belekino tabuk sitra belekino tongke sep jora khaboni ferencho sarsan bisingno kahamgo sarse bising tino nono hamiabo khwlai rewi mano tabuk borok munisrong thaniwo tamhnai agini musa mayungrongni jeta phan jeta hamya tabuk sini borok munisrong thaniwo joton thaniwo no habjak khaboni ferencho nini kijing phano no sarsan bising no wakagri mano musa hai nini marai phano no sarsan bising phano thapsa sugri mano nga abon bone filis marai kising tung yarung tung dolung tung takok tung joto baino huske solidi joto baino ekdom sian kai chibu hai hus ganang ngri khaboni ferencho nga tini video amso nong sinai khaboni ferencho norok tamo bujika bujiya norok comment khaidi o video ni comment box tei norok comment khaipru bokamini sahori tong ba bomung tamo tei norni tumuno youtube channel rok tong hangai norni youtube channel rok norok comment link di tam hingke ang nongni channel rok no ang promotion khlaimana tike nga amso nong situng tinini video haina hai katal video norok bai malai phiwano jotono susto kaham tonglai jadi tinini video amsukno jotono no hambai